Şöyle bir düşünün, bundan tam 3 asır önce, yani aydınlanmanın daha yeni başladığı zamanlarda bir kadın filozof ortaya çıkıyor ve günümüzü bile sarsan bir erdem krizini teşhis ediyor. İşte bu bölümde adı belki de tarihin tozlu sayfalarında kalmış ama fikirleriyle zamanının çok ötesine geçen Lady Damaris Masham'ın felsefi mirasına dalıyoruz. Hadi gelin aklın ve erdemin bu unutulmuş savunucusunun dünyasına birlikte bir adım atalım. İşte Mansham, felsefesinin tam merkezine bu sarsıcı tespiti koyuyor. İnsanlık diyor, olması gerektiği gibi yaşamıyor. Peki bu ne demek? Bakın, buradaki sorun basit bir ahlaki yozlaşma falan değil. Çok daha derin, adeta varoluşun kendisiyle ilgili bir problem. Yani akıl sahibi bir varlık olan bizlerin kendi akılcı doğamıza, yani olması gerekene ihanet etmemizin trajedisi bu. Bu öyle sıradan bir kural ihlali değil, adeta varoluşsal bir uyumsuzluk. Peki Marsham'ı bu kadar keskin bir yargıya iten neydi? O dönemde İngiltere'ye baktığında ne görüyordu? Gördüğü şey şuydu: ahlaki çöküş artık bir istisna, bir sapma değil, tam tersine yeni normal olmuştu. Hatta neredeyse bir itibar ölçütü haline gelmişti. Düşünebiliyor musunuz? Erdemin yerine pervasızca sergilenen bir ahlaksızlık almış ve yanlış olan şeyler alkışlanıyordu. İşte böyle bir çağın tanığıydı kendisi. Yani öyle bir toplumsal iklimden bahsediyoruz ki insanlar artık erdemlerini değil, ahlaksızlıklarını birer madalya gibi göğüslerinde taşıyorlardı. Marsham'a göre bu durum öyle birkaç kişinin yoldan çıkması falan değildi. Hayır, bu bir medeniyetin temel direklerini sarsan, toplumu sarmış bir hastalıktı. Adeta bir ulusal felaketin habercisiydi. Peki, bu ahlaki depremin fay hattı tam olarak nereden geçiyordu? İşte Maschinelem teşhisini koymak için çok daha derine iniyor ve sorunun kökenini nerede buluyor biliyor musunuz? Doğrudan toplumun temel yapı taşı olan eğitimde. Ona göre bütün bu erdem krizi sağlam bir zemin yerine sanki bir hayali temel üzerine kurulmuş içi bomboş bir eğitim sisteminin kaçınılmaz bir sonuçtu. Hadi gelin bu temelin neden bu kadar çürük olduğuna biraz daha yakından bakalım. O dönemin eğitim anlayışının tam kalbinde yatan yöntem şuydu: İlmihal öğretimi. Yani bildiğimiz ezbere dayalı sistem. Bu sistemin amacı aklı çalıştırmak, sorgulatmak, anlamayı sağlamak değildi. Tam tersine zihni hiç sorgulanmamış, hazır cevaplarla doldurmaktı. Ama işte Matsham'a göre bu yöntem ruhu besleyen, sağlam bir inanç inşa etmiyordu. Aksine en ufak bir rüzgarda bile yıkılacak kadar temelsiz, kırılgan bir inanç yapısı kuruyor. Masham'ın bu sözleri aslında onun felsefesinin temel taşlarından birini gözler önüne seriyor. Diyor ki, eğer bir inanç akıl süzgecinden geçirilmeden sadece ezberle öğretildiyse, hayatın getireceği ilk zorlukta, ilk farklı fikirde ne kadar savunmasız kalır bir düşünün. Çünkü ona göre sorgulanmadan kabul edilen her dogma, sorgulandığı ilk anda yıkılmaya mahkum bir sanrıdan, bir yanılsamadan ibarettir. İşte bu karşılaştırma, Masham'ın eğitim felsefesinin adeta bir manifestosu gibi. Bir tarafta ezberin inşa ettiği en ufak bir şüphe rüzgarında devrilecek kağıttan bir kule var, diğer tarafta ise aklın ve sorgulamanın tuğla tuğla ördüğü, zamanın ve zorlukların bile aşındıramayacağı taştan bir kale. Buradan çıkan felsefi sonuç çok ama çok açık. Eğer temeliniz akıl değilse, üzerine inşa ettiğiniz o erdem binası da er ya da geç çökmeye mahkumdur. Ve Masham tam bu noktada kendi zamanı için gerçekten devrim niteliğinde bir argüman sunuyor. Diyor ki, bu bozuk eğitim çarkı sadece bireyleri değil, toplumun yarısını oluşturan kadınları sistematik olarak eziyor. Ve bu durum bir bumerang gibi dönüp tüm toplumun ahlaki yapısını yerle bir ediyor. Mantığı hem çok basit hem de inanılmaz sarsıcı. Bir neslin ilk mimarı, ilk öğretmeni olan anne, eğer aklın ışığından mahrum bırakılırsa, o neslin üzerine kurulacağı temel de karanlıkta kalmaya mahkumdur. Masham'ın felsefi neşteri sadece eğitim sistemine değil, aynı zamanda toplumsal ahlak kodlarının da en derinine iniyor. Özellikle kadınlar için erdem kavramının nasıl yozlaştırıldığını gösteriyor. Yani erdemin içsel bir ahlaki duruş olmaktan çıkıp nasıl tamamen dışsal bir onay mekanizmasına, içi boş bir itibar oyununa dönüştürüldüğünü acımasız bir netlikle ortaya koyuyor. İşte bu, onun düşünce sisteminin en radikal ve en can alıcı damarlarından biri. O çağın ahlak sözlüğünü bir açıp baksanız, kadınlar için onur kelimesinin ne kadar boğucu ve dar bir anlama hapsedildiğini görürsünüz. Kadının bütün ahlaki varlığı tek bir şeye indirgenmişti:
bekaret. Ve bu sözde erdemin nihai amacı kişinin kendi içinde bir yetkinliğe ulaşması falan değil. Tamamen erkek egemen toplumun takdirini kazanmaya yönelik bir sosyal performanstı. Yani gerçek erdemin ruhu tamamen alınmış, geriye sadece bomboş bir kabuk bırakılmıştı. Bu yüzeysel erdem anlayışının yarattığı toplumsal hastalığı göstermek için Maxim, edebiyatın gücüne başvuruyor ve şair John Dryden'ın bu sarsıcı dizelerini alıntılıyor. Böyle bir erdem, insan hayatının vebasıdır. Ne kadar ağır bir söz değil mi? Yani sadece dış dünyaya yönelik bir onur maskesi takınan ama içsel bir ahlaki pusuladan yoksun olan bir bireyin en yakın ilişkilerinde kendi evinin içinde bile nasıl bir vebaya, bir zehre dönüşebileceğini gözler önüne seriyor. Peki, bu sahte onur anlayışına karşı Marsham'ın sunduğu felsefi alternatif ne? İşte cevabı burada. Gerçek erdem, başkaları alkışlasın diye yapılan, tek bir davranışa sıkıştırılmış bir gösteri değildir. Hayır, gerçek erdem, koşullardan bağımsız, tamamen içsel bir ilkeye, evrensel bir pusulaya dayanır. Ve bu ilke şudur: her eylemde, her düşüncede, yaratıcının evrene koyduğu akılcı düzene, yani akıl yasasına uyma arzusudur. Yani özetle, parçalı değil, bütüncül, dışsal değil, içsel, keyfi değil, tamamen akla dayalı bir erdem anlayışı. Evet, eleştirinin karanlığından artık çözümün aydınlığına geçiyoruz. Çünkü Maşram sadece hastalığı teşhis eden bir hekim değil, aynı zamanda tedavi reçetesinde yazan bir filozof, bize temelinde aklın olduğu erdemli bir hayatın nasıl inşa edebileceğimizin somut bir mimari planını sunuyor. İşte bu da onun felsefesinin en yapıcı ve umut dolu tarafı. İşte Maşram'ın erdemli bir yaşama giden 4 adımlık metodolojisi. Bakın, her şeyin başlangıç noktası ve ölçüsü akıl. Birinci adım, akıl yoluyla evrensel bir yaratıcının varlığını kabul etmek. İkinci adım, yine aklı bir pusula gibi kullanarak onun evrene yerleştirdiği yasaları, yani doğa yasasını anlamak. Üçüncü adım, bu akılcı temeli akılla çelişmeyen, rasyonel bir din anlayışıyla manevi olarak desteklemek. Ve son olarak dördüncü adım, bütün bu felsefi yapıyı en erken yaştan itibaren kazandırılan iyi alışkanlıkların harcıyla sapasağlam hale getirmek. Bu tablo, Maşam'ın erdem mimarisinin 3 ana sütununu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Akıl, bizim felsefi temelimiz, doğruyu yanlıştan ayırt etmemizi sağlayan yeti. Din, aklın gösterdiği doğru yolda yürümek için gereken manevi motivasyon, o sağlam destek. Alışkanlık ise, özellikle çocuklukta aklımız henüz tam gelişmemişken bile bizi doğru yolda tutan o pratik disiplin. Ve bu üçü, biri olmadan diğerinin eksik kalacağı, birbirinden asla ayrılamayacak bir bütün. Ve işte bu nokta Maşam'ın argümanının zirvesini mükemmel bir şekilde özetliyor. Ona göre akıl ve din birbirine düşman iki kale değil, tam tersine insan mutluluğuna uzanan bir zafer takının iki taşıyıcı sütunudur. Yani vahyedilmiş din, akılla çelişmek şöyle dursun, aklın zaten kendi başına bulduğu o evrensel ahlak yasasının en güçlü müttefikidir. Gerçek inanç aklı ezmez, aksine onu tamamlar, onaylar ve eyleme geçmesi için ona güç verir. Peki, 18. yüzyıldan gelen bu felsefi sesin 21. yüzyılın bu karmaşasında bize söyleyecek bir şey var mı? Kesinlikle var. Gelin şimdi bu yolculuğu Maşam'ın düşünce mirasını alıp günümüzün en temel sorularına ve zorluklarına bir ayna tutarak tamamlayalım. Bundan 3 asırdan daha uzun bir süre önce, yani pek çok dogmanın hala sarsılmaz sanıldığı bir çağda, Lady Masham bugün bile tam anlamıyla ulaşamadığımız bir ideali savunuyordu. Sağlam bir toplumun harcı, kadın ya da erkek ayrımı yapmadan her bir bireyin akılcı eğitim hakkı ve entelektüel özgürlüğüdür. Bu onun sadece bir filozof değil, aynı zamanda ne kadar büyük bir vizyoner olduğunun da en somut kanıtı olsa gerek. Ve gelin bu felsefi yolculuğu Maşam'ın 300 yıl öncesinden sorduğu o temel soruyu alıp doğrudan günümüzün dijital dünyasına taşıyarak noktalayalım. Beğenilerin, takipçilerin ve sanal kimliklerin yeni itibar ölçütleri olduğu bu çağda biz ahlaki pusulamızı gerçekten aklımızın ışığıyla mı ayarlıyoruz? Yoksa farkında bile olmadan başkalarının onayıyla var olan modern bir itibar yanılsamasının peşinden mi sürükleniyoruz? Belki de Lady Masham'ın bize bıraktığı en büyük miras, İşte bu rahatsız edici sorunun ta kendisidir.